juba mainisin, et mu 6 aastat vanem vend ja tema lindikogu kasvas. See kõik see juhtus ju tõhutu lühikese aja jooksul, et kui sa mõtled, et üheaegselt olid nagu olemas Beatles ja Stones ja Pink Floyd ja Procol Harum ja Led Zeppelin ja Cream ja King Crimson ja Jethro Tull ja Mothers of Invention ja see siis fookus kuskil. See oli siuke Rory Gallagher. Kõik sündis esimest korda nii-öelda. On siuke mulje, siin nii see oligi.